Tariki ne 34 mutinyo gatatu mwaka w'ikirububere 2024 ase cyabere chikoraga CHINSA ISANO na IBERE cyabona magoso kinga kinabere ngwero belia bwikira nuko eneke mnango koletrande amangana AMAYIA unabereka gwateka kura chingongo chonsi inye CHINSA Mwanchu muligerelia na bakwenda kutobwatia CHINSA chiche mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website na bakwenda wetera www.ndizitv.net iritere FRIDAH KERUBO nolio kaneke mna chibi channel yogiri abereri kugwikira asole asenchira ya bene nere Kevin Mugambi bakubwaterana nere Abigael Nyanchama chinga kitoroche abarayikorwa ase obumobwa azimio la umoja bagendete kumochia serikali kubwatikana n'umugiro oyogendete kwanekigwa ase chinsemo boigo oboibi bwetwa na boigo obosagani nigo bwabere bokoirera obolendi koirananse asensemeri ya baringo na boigo egesaku ky'omugusii nigo kigendete kumirana ilinda kwaneke mna omugusingo charamo na boigo kwenyorera amabaga asensemo ya serikali Mwanchu muligerelia ayungati ya linkwaliganete ase omubasolero toskatonyegerangu irananda segekeke kerubosio elinde ngumanya mange asenchira iwenge Mwancho marigere yango kwaligani bene linde tobeto sanga asobwamo gochakabono igagoika omoelio AMAYIA yebire bigani gotoko chaka kurwa asorogongo rwagusii anene kurwa ase county ya Nyamira asengo kumenyabuna ni gochi nyomba chabete chigotongirwa ase kenyoro gya mukomoni gekano ekegotoka ase wodi ya Magombo ayanko bwatkana ne bikorwa byoboibi bwechombe obubwabere bokwenekigwa ase chinsemecho kolengana nere Peter Oyugi oyole omorai ubwa nyomba 10 nigo abagakweneke muna ayamagega yechombe gotokekana ase omochio yomo echo chikageire koibwa kurwa ase chinsemo na boigo enke yo kwaneligwa chombecho Nyumba bintu mbiri gotigara igo bikogenda gwoka nduri kurara nyumba isiko tomenyete eng'ombe njinga genda ase ndikire ngagenda ngae ngonya kubekera nikibese ngagenda ngagura eng'ombe kukeroka balikeru risiti ngacha n'eng'ombe yane kere nacha n'eng'ombe yane nabeire netienye ya ngoji kwa ere 3 kuru January njinga koraki eng'ombe no ere gabu tainye bisete tari andikari ono abantu bakungira n'eng'ombe yeibire arebesa akagura eng'ombe akareta ngo na kulisi ng'ombe bono nyirendete nonga chitega iganirisi nimbwate iri aretete gotoibere kiombe chimbori paka chingoko na matoka kuru mugondo gakogenda paka chingende Bunyakundi njomanye n'eng'ombe yasirete sigidogiri ya Jumatano akara so tukwerenya asenjira yogwechanda obotuko obo nalisirete bono chitimanyituna asengo kolegasi no nkurusi eng'ombe rindi nachicha naboroki n'eng'ombe ye risitieri tufuatirie risitieri no yo monere tiakareki abugatwe erairanirio mwaka uchibese chae agore ng'ombe nga simbo ntuntu gwatimanganande kiagera tokorigia muno yinera korigia Gusii nigo bagendete kubeka emerobelio ase okweneke bnango chabale amo okwana chinga kibabete bakumirana asensemeli ya KCC imeomochi o Nairobi nigo omonogeri bw'omugusii Geoffrey Musiria aberega kubolia omolembe na boigo obomo kwenekigwa ase gesaku ky'omugusii chinga kyecho boigo nigo aberega kubolia abarayikurwa sorogongo rwa Gusii kubeka
kubika chitabauti chiabo ensemo elinde kokonya egesaku kyomugusi asainikire buna nigo babiri bakubika emirobire elinde koeneke buna nkonyora bale egetari korwa ase eserekali Wabwate esabate nene ari KICC. You have attended over 5,000 Gusiis who live in Nairobian diaspora. Abua story niliyo monene ya saembu ya mono asato ikiri omutinyo we pasaka abantu baito mbale baetera mange amakongu lakini bono wigatwa ikwera ni ya saembu ya mono okobato iroba moyo. Na rero twomera nari byongozi byetu no byarenge omo waziri oyitoma cyoguno arenge omo gavana Sakaja no arenge ne byongozi byonse bya Gusii egento tukora ali na no molembe no bomo. We are calling for unity of Gusii. Abantu baito bachamo tweboli maki abantu baito baranyora opportunities in government maki abantu baito baranyora kigasi maki abantu baito baranyore ase bakore byasara batari gusumbuliwa maki turanyorera abana baito ki scholarship ki bursaries bende basome turusi obotaka Gusii yaito ekere to gusaba omo president wito atwe kigasi ekere abantu baito bari divided ito ko lose. So let our leaders basuaro their bride kero muntu nabwate igo yae lakini baranyebeka kando for the sake of the community. Chinga kecho boigo nigo abarai besoke bene na boigo kwenekia okubwaterana ase okweneke buna omugusii oberega kugamba ime county ya Nairobi chinga kibabolia abagusii gocha amo na boigo gotwara ekiringa yokweneke buna ababiri bakwenyorera obubui asensemo yoborai kulinde nigo baba kwerera ebitango ebyo byabere bikogera barabo gotanyora oborai kulinde omwaziri bw'ekisemi Ezekiel Machogu Ombaki abagakogokera oborai bwa serikali ya Kenya Kwanza anene ase ogosira omugusii ase abagakubabolia kweneke buna ngonchereria bale bonige ngakie yabo no mugusii nduri kwera na mayega ndobwate chi constituency ikomina ISANO ibirega Nairobi togatwara chi constituency ya chi ward 85 minto mwanya getinga montegerere gotubwate aba MCA as chi constituency ya 85 chi ward 85 aba MCA batano boka egendo ekogera tokora boigo banyorwo igo nasenga tubwate bitina emoko ninda mwamu muntu mina chigotenena oyo ndo tena kuruma yago mumiga mwatenena batane asamo muntu mwawe toira tonyare kumanyanga Nairobi twatigere ko bachintakana singinjo out of the 17 constituencies ntobu atikero ko kende gyons ase gabantu baite bako yumba sio bis right left center lakini I'm very sure with our super CS bana Machogu guruma hii Nairobi guruma watu wetu wasikike abantu baito baigwekane elinde na into Gusii tutambulike around ento tayo obogambi kuika Gusii banyore chi MCA more than 15 waikatonyora babunge at least batatu. Huyu kijana wetu Musiria, huyu, you have a jewel in this young man. Yes. Stand with this young man. Kila saa tukiwa na mkutano lazima mambo yenu ije because of him. Always know the position you hold that God has given you is not about you. It is not for you yourself. It is to give hope, kufufua matumaini ya wananchi ambao wanafanyia kazi na pia lazima uangalie nyumbani. Aba Gusii gento tosaria obogengia kenako na kungusana na ntungusana na masindano tayiga ntutageteno nga kitokonyore nafasi igonga serikali teyo ndenaro lire ebabwate kubwaererie ono naende muruji nganone mbali balenge kando budget ona inere tukaganyete ka kinone tubwatia maiso turuji nganone 2027 ngikere oboibi bwetugo na baigo obasagani na bwabere bokoreta liberera ase chinsemo ekyo keirere okubura ko burendi koenekigwa okwana chinga ki cyumuyiga bwo kumwenya omobisa ogesyu
oyobete kagosiria obugima bwaye asensemeli ya Baringo kubwatikana n'obusagani nigo eserikali yaberige kuboligwa anene asensemo y'ewizara y'obulendi kwimukia egetambukiro nabayigo gotinya obulendi ase CHINSA emecho. Kwani hapa hakuna hoda ya serikali ambayo inafanyika? Why do we have a lot of pain kwa watu wetu sababu ya watu wengine, alafu watu wengine kikusa kidogo haiko na uchungu kabisa. Watu wanahama makwao. There are more than almost 4,000 people who are displaced now, and we are losing almost a whole ward kwa wezi wa mifugo. So tunasema kwamba hii linahusunisha, linaghadhabisha, na kama watu tunaona kama serikali haiko committed kwa hili jambo. The officer was obedient. The officer was ready to work anywhere. The officer had the courage. We as police department, or as Rachonyo North Fraternity, we feel that we have lost an asset to us. The way you are feeling that pain is also the way we are feeling that pain. Abara ikurwa sensemo yobomo bwa azimio la umoja nigo babiri bagwesoke bene nabo igo komochia serikali kobwatkana n'umugiro kurwa sensemo y'abanyagitari oyogendeta kwene kigwa asense ya Kenya kulinde gokwana omonogeri bwebunge nene Moses Wetangula nabo igo omwaziri kurwa sensemo yobochenu Suzana Kuminja nigo babiri bakwene kebna ngange bali konyora lichibu asikulinde babiri bakubolia abanyagitari kwiranira obokoleri bwabo. Kama kuna shida. Mkataba ilisainiwa 2017 ezenaba wae na 2017. Nyoneji rezikui. Niendoe mbona kuna makosa hapa hiyo makosa nitarekebisha. I have been a governor and I have stayed with the doctors. You are dealing with the chaps who had A-. These are clever people than even yourself. I don't know what you got. You have sat here the whole time. I would be thinking you would be somewhere working on doctors. If it's a question of budget, and the speaker is here, a noble man, let us summon parliament next week and bring second supplementary budget. Hii mambo ya madaktari is not something about just the Ministry of Health. Na wabunge mkiwa hapa, let's all join in. Lakini Nahumija amefanya kazi, si ati ameshindwa. Hawa madaktari wako na kama Kakamega, Barasa ndiye yako na madaktari. Kwa nini iwe tu ni Nahumija? Serikali nigo egendete kubwatirana na baraibande asoko eneke mnango bekabale emerobeli meikirano elinde gukora obutumeki naboigo oboengi bwamaliogo yogotindia okwana omwaziri bobolende Adendwale nigo aberega kurwa egikuligetindi gocha ase abaonia bebinyogo byogotindia ebibitancheiri asense ya Kenya asenekire buna nigo obunyabibo gendete gokorekana elinde kweneke mnango imukiligwa bale egetambukero kelike bwenerete. Umesikia juzi tuko na serikali na rais na makamu wa rais ambao wanasema lazima tupigane na madawa ya kulevya na pombe haramu na shisha. Hii mambo ya kupigana na madawa ya kulevya si mzaha. It's a government policy. Kwa sababu hawa watoto wetu na hawa walisoma aya za Qur'an, hawa ndio viongozi na jamii ijayo. Tukaona pia itakuwa ni vyema hawa vijana mahafidhul Qur'an pia na wao tuwapatie moral, kwa sababu wanachokifanya ni kitu kikubwa sana katika Uislamu. Kuhifadhi Qur'an si jambo dogo. Manchu muligereria korwa asoroboti uruni onaikire omwelio bomangana maya asebirebiga
kurende toska tonyegera ichikoraga CHINSA 10 ayona mange ningo yaletere asenchira yobwenye na bakonda kutobwatia asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bakotonya gwetera www.ndizitv.net mega kamera soka nekibuna ebichana baigo eliogire wekera sole asenchira ya bene nere Kelvin Mugambi babiri bakubwatanere Abigael Nyanchama na inchiria ne FRIDAH KERUBO twara obuligiriria worobya. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Omugano osokoro yane abika wokenyo emigano mikoro y'ekisokoro n'emyanso muno ko emigano yabika wokenyo esokoro ya Brata Power Jared Wilberforce yaitereirie asobwansu no bosemia